By the way natebetie abanto rimo ekero my brother atemete gochiesa na my wife, nkanyora bono nachire koonia chianga nairanire, nkanyora omokungu agoitita nyomba, aye tobwate amatuko amake iga agoitita ii, inki ogoititera baba? Momura omino, igo buna ndama igo bono chiombe atiga chiombe chiaye chiaria chibando chiaito. My wife okomoboria nki gwakorera omong'ina ng'a amagoro ng'a nkwacha na oboremo aa, ne chibando echio nere osimekire, tacheti na boremo lakini chibando ng'a osimegete. Aye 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 my brother na omotambe ake, inche na omweng'e, nkagenda nkamotebia nobe omotambe, omokungu oyo na oyone, tindeteti mokungu bwa omochie. Omonto bweka akoigwa eriogi rioka amanyete ense eye neriane. Abande moko make noise. Igo onye mobwate kende mogoteba igo mogogeteria ase 'nde, ninche maete eruga agokora gento ki? Timba korwa bono, naende amang'ana abachete agakora gento ki? Agasikera, esabu eyio egakora gento ki eke? Omokungu. Ekero anyuomirwe, ekero omomura oye anyuomire, omonto asigete, tari aye omogaka. Naende tagocha koreta ng'a omaete goika otosike intwe tore abagaka igaa. Kwamanya konya omwana obwete ise biara, aondogete ng'a eeri nekorete gento ki eke? Yaya, aye tiga obe eneighbor, agote ng'a daddy mbuya ore, esabu yakora gento ki eke? Naende onye bomanire, takoreta ng'a nki eki nyigwete, nki ekio? Omong'ina ore ee, nki ekio? Tiga aye basugumane mpaka baretane ase ore ng'a kaka, bono tokonye. Bataracha, nonya bare okonyorete inse, ombi ng'a torochi kora gento ki? Ee, nonya bakobatana ebigoti, aye genda gochia orobago ng'a oo, ndoche karia motwe, genda gochia. Mpaka bache ase ore ng'aki, ya yabeire bobe kora gento ki eke? Onye mbaracha gwachana. Gochia ore gwatebete ng'a moto ng'aki, moto mwangi are, bwana gochia ore gotoria, onyore obokong'u bwa gento ki eke, bwabe naende aye ogoonchokerwa, naende bagogoonchokera obo omochando okore gento ki eke. Bono tigera omwana oyo bago barosie enka yabo, tagochaka kobachika, okobabanga, okogenda gochia aria, kwasoa kobabanga, naye ogocontrol. Get the point. Take a step forward.